Kuidas sul läheb? Väga hästi läheb. On sul juba kahe kanali peale kokku 50 000 jälgijat täis? Veel päris mitte, aga ma olen päris lähedal, jah. Et aastavahetuseks tuleb ära. Loodame. Väga pikud käisid septembrikuuses teie laivi Tartus vaatamas. Oh, kuidas neile meeldis? No, neile meeldis väga. Ja nad olid väga üllatunud. Sellepärast, et kui saali saabus vaikus, siis kossid sealt üksikud lapsehääled, kes hõikasid Maria, Maria. Kuidas sa nende laste südamesse jõudnud oled? Ma ei tea, seda küsitakse nii palju, ma ei oska selle nagu täpselt vastata, aga ma olen aru saanud, et just eriti vlogikanalil nagu ma üritan kästi näidata, et nagu ma olen ka inimene ja ma olen nagu täpselt nagu nemad, et ma ei taha keegi arvata, et ma olen nagu mingi aasta üles poole või nagu kuidagi neist parem või nii, nagu ma olen täpselt samasugune nagu nemad on tavaline laps. Jõuluvana arvab ka, et sa oled täiesti tavaline laps. Ja sellepärast on ta sulle siia saatnud ka kingituse. Kuidas sa tahad? Kas sa tahad esineda, laulda, luuletust lugeda või võtad vastu väljakutse? Võtame väljakutse. Ja. Sobib. Väljakutse. Wow. Väga pikud käisid kodus ja tõid sinu enda meigikoti. See on sulle tuttav. Sa tead, kuidas sellega ümber käia. Ja ühe minuti jooksul tee palun endale lumememe meik. Lumememe meik? Jah. Aeg läks nüüd. Okei, tava. Teeme. Lumememe meil on punaskasad, ei või? Teeme. Kuigi vist originali nüüd väga ei ole, aga no, teeme. Nii. Mis teeme veel? Enne porgandina. Ei ole porgandina. Teeme punast uued. Nüüd inne vist väga ei ole, aga no, juurud. Ussu! Musta suu tee. Mis neil veel on? Kas see musta? Ikka must. Sööga pannakse ju. Nii. Teeme nagu punase nina otsa või? Jah! Okei. Mida ma valgega teha saan? Tee endale kaks punase. Tee siia punase peale pisik täpselt. Ei tee. Aeg sai täis! No, ma loodan, et ma enam vähem sain hakkama. Väga jõululik lumemem. Väga hästi tuli sul see välja. Ja siit sinu kingitus. Aitäh! Tere tulemast Endcardi ja minu kanali. Leiate klikides infonupule ja minu kanalit leiate ka kõik muu info minu kohta. Ja kui sa tahad veel näha sellised videosid, siis tee endale see kanal. Ja kirjuta alla kommentaridesse, keda sa tahad näha järgmises videos. Ja meie Mariaga soovime teile häid jõule!